Sige, tugtog. Sige, sige, dali. Dali. Tugtog ka. Oh, yun. Tugtog. Ito pa. Hindi, inaapakan yan. Inaapakan yan ganyan. Dug, dug, dug. Inaapakan mo. Laksan mo. Oh, yan. Tama na. Tugtog. Tak-tak. Boom. Ay, wag. Huwag mo laksan. Ano laksan? May espada putol. Tama na, huwag na dyan. Yun ang gamit. Huwag lalaksan malakas, ha? Tama na, huwag mo nalaksan. Tama na, mamaya na lang. Tama na, papanood din natin. Yes! Huwag laro ka na lang kasi. Drum na daw siya. Drum ka na. Mamaya naman, huwag laro ka na lang, huwag yun. Bukas na nga.